Jadi ini paling kerasa bang, ini keluhannya apa nih bang? Pinggang. Pinggang ya? Sampaikan. Berat banget ya. Gitu tuh ya. Saya boleh pinjam kursi? Iya, iya. Relax. Oke, relax santai, masih. Dia mau narik sendiri dia ya. Iya. Narik sendiri itu bagus itu dia. Oke. Relax. Pelan-pelan aja. Udah lama sih, relax. Oke, relax. Oke, relax. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oke, sekali lagi relax. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nah, coba. Oke, pelan-pelan kita bang. Ini lurus aja bang. Ya, pelan aja kita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oke bang. Ya. Oke. Sebelah lagi ya. Pelan aja, relax. Lemas aja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ya, sekali lagi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oke. Iya. Oke, lemas. Tarik nafas, buang. Kalau bekam itu berapa lama, Bang? Paling setengah jaman. Gitu ya. Oke, berbalik sebelah lagi bang. Oke, masih ini. Oke, lemas diri, relax, santai. Tarik nafas, buang. Oke, tengkorak bang. Lemas diri, relax. Ya, masih relax. Sakit bang? Ya, sakit. Di sini ya? Iya. Ini tangannya dibuka aja, tangannya dibuka aja. Coba tarik nafas bang. Buang. Oke, berbalik bang. Tengkorak. Telentang ya, telentang. Ya. Coba angkat kakinya. Sampai kan? Ini satu lagi. Oke, lemas sih.
Boleh minta tolong, Mbak? Hah? Boleh tolong, Mbak? Iya, makasih, Bang. Oke. Sekali lagi. Iya, sekali lagi. Iya. Satu lagi nih. Lemas aja. Ditekan aja, Mbak. Oh, ditekan. Iya, tekan aja. Oke, Mas ya. Masih. Iya. Masih. Lihat. Jatuhin aja punggungnya ke sini, nggak jatuh, saya tahan. Tahannya lemas aja. Oke, mantap seperti itu. Oke, tarik nafas. Buang. Masih. Oke Bang, kita turun ke bawah ya. Lemas sih, nggak jatuh, lemas sih. Relax, ini jatuh bawah. Tangan taruh perut. Oke, Bang. Ada kerasa Pak? Ada ya? Udah ya? Ke belakang ya sudah. Ke belakang kerasa deh. Oke Bang, coba rasakan lagi Bang. Coba dirasakan lagi pinggangnya, dicek lagi. Dia bilang kalau habis diurut oke. Kalau gitu abang ini bawa balik aja. Nah, ini udah bawa tadi Iya. sedikit aja kan.